Inilah dia bambu unik duri. Ini akan saya ambil. Tidak tahu juga ini bentuk apa atau jenis apa. Mungkin dia pengaruh alam atau pengaruh tahun. Jadinya seperti ini, bambu duri. Oke, saya sekarang ada berada di salah satu sungai, sedang membersihkan bambu ini. Inilah dia bambu uniknya. Bambu unik ranting. Cocoknya bikin perhiasan atau hiasan dinding atau di pot kecil-kecil. Ini sangat unik, sangat keren. Ini juga ada satu. Sangat keren. Dipajang di dinding ini sangat keren. Oke, inilah dia bambu unik bungang. Bungang ranting. Oke. Oke, sampai di sini dulu karena sudah mau hujan. Yo.